Mér langar að vera í portugalska kallalandsliðinu því ég var lítil. Þegar ég og krakkarnir heima erum að alast upp, þá eigum við einhvern veginn enga fyrirmyndir. Bara svona stórstjörnur út í heimi voru mína fyrirmyndir. Þegar ég kem hérna heim, þá langar mig að vera fyrirmynd fyrir krakka. Ekki bara kannski krökkum frá Hellu, heldur krökkum út á landi sem eru frá litlum bæjum, bæði stelpum og strákum. Þá reyni ég að halda þú veist fótboltanámskeið og tala við krakkana því ég sé þau hvort sem sé út í sundlaug eða bara svona til að ég sé kannski svona ekki eins fjarlæg fyrirmynd. Gott skoð. Alveg sama hvaðan þú ert, ef þú leggur nógu mikið á þú og vilt þú nógu mikið, þú veist þá getur látið drauma þín að rætast.